Than Ceu Lal le Mang Sin Tluai ṭhen riatnak. Caan a hung liam ih hrekkhat tla cun lo lam cahmang khawh tla an ṭheh phah rero thlang. Ih cu vekin hrekkhat tla cu lo lam ṭuan ṭul ngaingai hlanah a ti ih ramlam ih sather le ziangziang si maw, hawl ih ramlam pantu khal an um. Ih cuti vekin Tibual khua tlaklam veng ih a umtu Ngun Cem, Kap Thang le Than Ceu Lal rualpa Sui Tawng khal cu ramtawi zan hnih hrawng riak ding cun ramtawi dingin Tharkhan lamah cun an feh ve. Ih hi caan ah hin Sui Tawng hin Than Ceu Lal ih a rak ṭhenmi meithal kha a voikhat hmannak ding a si ruangah a phur a tha a tho zet. Tharkhan lam hi sa a tam ih cu lawng si loin a ram hi a thelh nuam ih ruangah Than Ceu Lal ih rualpa Sui Tawng hi a phur ngaingai. An feh ih zan khat an riak ih an riahnak ah siseh, an sem a rem zet. An feh leh sal ih a thaisun sim lam ah cun Tharkhan ram cu an thleng. Tharkhan ram hi thingtum zet zet umnak hmun a si ih cuih ruangah vate ai a phunphun siseh, kiang le kap ih sathawm maw, ziang maw thawm vang khal a tam zet. Hi caan ah hin Tibual khua ih ramtawi pawl hin Kamhau khua ih an mi cak zet Mangkhai le a rualpi pawl in Tibual khua pawl ih lu la dingin an khuaram ah an um ti an thei hrimhrim lo. Ih cutikah riahhmun tla an von sial ih cuticun deute tla cu an von khawh ih a zanlam ih sa an bawhnak ding siseh, timtuahnak felfai tein an nei. Zanriah tla cu an von tim tuah ih zanriah ei an man hlan te ahcun Sui Tawng cu a pum nom lo ih ruangah dai leng ding cun hmun dang a feh. Ih hi lai caan ah hin Mangkhai le a rualpi pawl in thawm an thei ruangah le meikhu an hmu ih ruangah hi Ngun Cem le Kap Thang pawl ih riahhmun lam hi an ra pan. Milu lak tum an si vekin an thawmvang theih ding a um lo. An zate minung 10 an si ih minung 10 hrangah cun minung pathum cu a ziang ti zawng khal in, tharum zawng khal in an neh tengteng ding ti cu an thei cia, an tha a tho zet. Mangkhai tla cu a thinheng tukah a kuttum tla cu a von tum ih a awn ṭhup ṭho thei. Ih cu tlukin a thinheng. Ziang ruangah ti len Than Ceu Lal ih dung thlun ih amah dawitu pawl kha Than Ceu Lal nih a rak that fai thluh. Ih cu lawng hman si loin an khualalpa ih tumtahnak pawl hmuahhmuah chiat bal ṭheh ko ih atu atu Tibual khua hi Mangkhai hin an parah hin a siat thei bik ih thil thlenter hi a duh. Ih cu lawng hman si loin an khua hman ur ṭheh hi a duh dan a si. Ih cutikah Mangkhai cu sup a thei nawn lo cun a meithal cu hmailam ah tin phah cun cuih riahbuk lam cu a pan. Ngun Cem le Kap Thang cun an rualpa Sui Tawng hmang tiah an rak ruat, asinain an hei zoh tikah hiti zoh men khal ih mi ralṭha ti theih theih fahran. Milu lak nam a pai lawng si loin zunphir meithal keng thei cin cu ziangtluk minung saw a si ding ti cu Ngun Cem tei rualva hin an zoh men ihsin an thei. Ih cutikah ziang le khaw len tiah awka ṭha zetin an rak bia, asinain Mangkhai cun hitin a ti: Kei hi Kamhau khua ih an rinsan zetmi le an ṭhumawknak, an mi cak, milu ka khai zah hman hi luziat a si ti hman ka siar thei nawn lo. Cuvek minung ka si. Tuihni ah hin nan lu ka la ding ih kan khua ah ka rualpi pawl thawn kan tlunpi ding. Ziang ruangah ti len kan khuami luziat meng ha maw nan rak lak zo, tiah thinheng zet cun a au kung ko. Cuih au thawm a theitu Sui Tawng cu a rualpi lam cu va pan tahratin thawm dim zet cun an thawmvang cu a ngai. Ih cutikah minung 10 le Ngun Cem le Kap Thang an tong aw aw a hmuh tikah Sui Tawng cun hitihin a ruat: Ka va suak a si tla len kei tla ka thi thotho ding. Ih cu hnak aiin hi thil a cangmi hi khua ah a zual ko ih a rang thei bik ih thuhla than dingah zamrang te ka tlun a ṭul a si, a ti. A van a ṭha ih meithal nei pek ti fam cu a meithal a duh tuk ruangah a dai lennak ah siseh, tidai khainak ah siseh, a meithal a keng vivo. Hi ṭum khal ah hin a meithal hi a rak keng. Asinain Suitawng cun an thawmvang an umtu dan cu a zoh ringring ih cutikah Ngun Cem le Kap Thang cu an ṭih, an khur thlauhthlau. Pakhat sawn tla cu a zun hman a thlau thei. Ziang ruangah ti len nupi fanau nei an si. Fanu fapa te le an nupi hmel hmusal nawn lo ih Tharkhan ramdai ih an ruak a von zalh ding cu an ruah tikah an thin a na in an riah a sia zet. Asinain kam khat hman ngaithiam an dil lo. Ziang ruangah ti len an khua ih a cangmi thil ih ruangah an nunnak a liam ding hi khatlam zawngah cu hi lai caan ahcun an vanṭhatnak phun khat khal a si. Ih cutikah Mangkhai cun, "Nan khuk bil in ka hmaiah hin kun uh," tiah a ti. Ih cutikah annih khal cun pumpe aw zet cun an khuk an bil ih an kun. Ih cutikah Mangkhai cun pakhat tla cu a hei sirh. Zangthal ruai ri in dunglam ahcun a let tup ti. Asinain pakhat sawn cu a thinsup thei nawn lo cun a namsau cun a hngawng ahcun timtuahnak tel lo riai cun a von sat. A sahmi pa ih hngawng a tan hnu ih a namsau leilung ih a vong pilmi hman hi a rel uar deuh pawl tla cun rel hai sehla tla cu pacang dong khat hrawng tluk a thuk ding. Ih cuihsin a rualpa pakhat sawn khal cu a va pan ih a hngawng ih a rek hnuah a duhtawk in a thong. Ih cumi hnuah cun zangthal zawng ih a um lai cu dimdoihnak tel lo cun a lu cu a laksak lala. Cuih thil cangmi rak hmu ringringtu Suitawng cu a khur thlauhthlau. Ziangahtilen amah bulpak tein milu rak la hrih lo le hivek rak tong hrih lo a si ih ruangah a tha a kai zet. Thawmdim zet cun dung a sip, dung a sip ih cuticun an khualam cu a zan a zan in an khualam pan cun a tlung. Mangkhai le a rualpi pawl khal cu ramtawi pawl ih meithal siseh, lamlak ih an ei ding, an kenmi ziang si maw tete pawl tla cu an lonsak thluh ih cuticun an khualam Kamhau lam cu an pan cih. Suitawng hi zan ah cawl lo riai in theitawk in a feh. Lamzin mumal um lonak hmun ah tla cun tu le tu a bah thul. A bahnak ih ruangah a diar keihmi tla cu ṭek phengpheng ih cuti vekin theitawk suah in a feh. A thaisun sun vu a feh ih lamlak ah hramlak ih theirah le ziangziang si maw tete tla cu a ei phah vivo. Zan kha cawl lo ih feh a si ih ruangah theitawk a feh ahcun a thaisun lo mi feh cu hrawng ahcun Tibual khua thleng thei dingah a ruat aw. Hi lai caan ah hin Tibual khua hin an thin a nuam zet thlang, lo mi feh pawl khal kilawk ṭul nawn lo cun nuam zetin lo an rak feh thlang. Asinain himi ni hi ziang a cang ding, ziang a thleng ding ti zohman in an thei lo. Ih cutikah hrekkhat lo feh ding tla cu an khua kawn ah tla cun an hngak khawm aw vualvi hai. Hrekkhat in hla an sak ih hrekkhat an au tualto rero. Asinain khatlam ihsin ningṭi zet le a diar keihmi hman tlek phengpheng ih an khualam pan ih ra tlan an zoh tikah an mang a bang ngaingai. Ih cutikah hrekkhat tla cun ral maw a si ding tiah an rak rak zuak zo man. Asinain Suitawng cun a ban a phar lohli ih cuticun an khualam cu a pan. An khuacolh hmun ih lo mi feh ding rak hngak khawm aw hrekkhat pawl tla cun an hmuh tikah an mang a bang ngaingai. Ih curuangah an pacang hrekkhat pawl tla cun tuini cu lo feh lo ih kan um a va ṭul hmel em himi. Kan khua in ziang kan tong ding, ziang kan tong ti len felfai tein len kan thei fawn lo. Cuih ruangah ziang a va si khal le khon kan khualalpa Hau Lian Thang ih inn kan zatein kan pan a ṭul a si, a ti. Ih cutikah an zate cun an khualalpa Hau Lian Thang ih inn lam cu an pan. Hau Lian Thang ih inn an hong thlen tikah Suitawng khal cun thil a cang dan pawl hmuahhmuah cu an khualalpa Hau Lian Thang hnenah cun a sim. Cutikah Hau Lian Thang ih thinheng lutuk cun a kuaite a fawh rero laimi tla cu a keu kuai rupri. Ih cutikah thinheng zet cun a thawpi a von suah ih a kut a von tum ih a tha tla cu a ṭhia durdo thei. Cutlukin a thin a heng. A suah ihsin tu le tiangah hi tluk ih a thinheng hi Hau Lian Thang hin a thei dah lo. Ih cutikah Hau Lian Thang cun zamrang thei bik in, "Tlangaupa nang, ka tual upa, ka tlang upa pawl hmuahhmuah zamrang thei bik in vung khawm aw," tiah a ti. I hi caan ah hin tlangaupa hi Than Ceu Lal te inn ah a feh ve. Ziangahtile Than Ceu Lal i pa Ram Ceu khal hi Hau Lian Thang i tlang upa a si ve i ruangah thil a cang dan pawl hmuahhmuah Than Ceu Lal in a rak theih tikah Than Ceu Lal khal a thin a heng zet. A zamrang thei bik cun Hau Lian Thang an khualalpa inn lam cu a pan ve. I cuvek thotho in an khuasung i pacang hrekkhat le nupinu siseh, a tar a ciap in Hau Lian Thang inn lam cu an pan. I cutikah Hau Lian Thang cu an zaute ah cun a ra suak i a tual sumrawn i a khuamipi minung tam ngaingai rak dingkhawm hnenhnen cu a kut cun a hei zap dai. Hrekkhat cu dai duh lo lilo in Ngun Cem le Kap Thang i sungkhat unau hrekkhat pawl tla cu an sup a thei lo, an hro kung ko, an hro so a kung ko. Cuticun tikcu caan an hmang. Asinain an khualalpa rori in a kut a hun thlir duai do tikah cu zokhal cipcap ti lo te cun ziang thu a rel ding ti cu an ngai khiauki hai. Cutikah ziang a va si khal len, tuini tiangah ka khua le ka ram hi micak sakap thei le ralthiam ka neihmi pawl nanmai zarah himdam ten thinnuam tein kan um. Kan nupi fanau thawn kan inn luanglu hnuai ah merem kan tuah i cutivek i kan um lai caan ah hitivek in ka khuami pawl par i hriam a rak lek duhtu Kamhau pawl hi dai te i zoh ka tum lo. Tuisun, tuiṭum i a cangmi thil hi ziangvek a si ti cu a tongtu rori in ah tlangval Suitawng in amah rori in hun sim hnik seh, tiah caan a pek hnuah Suitawng khal cun a cangmi hmuahhmuah pawl a sim. Mi hrek cun a cumi mai rual le pi rori cutivek tong i khualam pan i hong tlun te a va ṭih hrut ve an ti. Mi hrekkhat in cuti si lo e, hi thil cangmi hi hitivek in hrial lo khal sehla a thi ding. Cu lawng hman si loin an hei zet le ziangtivek in thil a cang ti thei loin ham hei zet in si maw kan um ding, tiah an thu ta cu a hmuh a lo zikzuak zo. I cutikah Hau Lian Thang cun hitihin a ti, ka tlang upa pawl hnen khalah vei tam ka rak rel dah. Kan thutluknak cu hitin a si ding. Tuini ihsi in Kamhau khua va do dingah timtuahnak kan nei ding, tiah a ti. Cuih si in tuihnu ni hnih a liam hnu a ni thumnak ni ah Kamhau khualam pan hin kan khua i ral do thei sun hmuahhmuah mipa cakvak deuh siseh, pacang pawl siseh, kan zaten kan pok ding. Kamhau khua hi kan va nawk kang thluh ding, cu lawng si loin an khuami mi hrekkhat pawl khal sal ah kan tlun ding. Ziang ruangah saw a kei Hau Lian Thang rori i ra tawk tham i ka ram sungah ra thleng in ka khuami rori milu ra la ngamtu pawl cu nung dam in an um ding hi a si hrimhrim lo, tiah thinheng zet cun a au ciamco. An khuami pawl in an khualalpa i thinheng dan le an khualalpa i a tuarnat zia an hmuh tikah mi hrekkhat tla cu ninghang ri a sia in an ṭap. Mi hrekkhat pawl tla cu thinheng zetin an hrosa aw kuk ko. Himi ni hi Tibual khua i a cangmi thil hi an tesinfa tiang tuini tiangin an rel, an sim a dai thei hrih lo. I cuticun Tibual khua i ramtawi ṭhang deuh le mi hrekkhat pawl tla cun an zian neihmi sunte tla cu an pho, ṭang ṭha zetin an pho. Mi hrekkhat in an hman dingmi suanlung tla cu an suang ti i cuti tla cun cerek tla an tuah. Mi hrekkhat in an hriamnam, an namchau siseh, an feizum siseh, an zo i an tifai cu lawng si loin an tat hriam theitawk timtuahnak an nei. Cuvek thotho in nupi nu le fala hrekkhat pawl tla cun an pasal si maw, an ṭapa si maw, ral do ding i suak ding an si ruangah an lamcaw ah ziang kan ken ding, ziangtivekin timtuahnak kan neihsak ding tiah anmah le mah theitawk cu an buai fingfing. Cutivekin Tibual khua cun an khua a nautattu le a mak ngai lotu Kamhau khua do dingah timtuahnak a nei thok rero thlang. Mi hrekkhat tla cu ral do dingin an timtuah a ṭhepṭhep zo. Ni hnih a liam hnu a ni thumnak ni ahcun thaithawh khawh ve te cun Tibual khualalpa Hau Lian Thang i inn hmai ahcun a khuami pawl hmuahhmuah cun ra suak khawm. A hmaisa lam ahcun ral do ding i ram a riaktu ding, a fehtu ding pawl hmuahhmuah cu an ding. An zaten minung 150 an kim i himi ahhin meithal zun 40 an nei. Mi hrekin phaw an keng i mi hrekin namsau, mi hrekin feizum an keng. Cutikah Fala hrekkhat pawl tla cun an duhdawt zetmi an tlangval tla cu dam in ka tong leh sal kei maw, tiah an ṭap phahphah. Cutivek thotho in nupinu hrekkhat khal in an fate pa hi dam le himdam tein an khua ra kir leh sal in an luanglu hnuai a ra thleng leh thei kei maw, tivek an ruah tikah lungzur zetin an rak ṭap ve. Cutivek thawmvang ruri lakah cun Hau Lian Thang le a tlang upa pawl cu zaute ah cun an hung ding. Cutikah Hau Lian Thang cun hitihin thu a sim. Ka duhdawt zetmi ka khua i ka mi le ka sa nan zate hmaiah tuini ah hin thusim ding ka nei a si. Nanmai ṭihzah upatnak zar zo in tuini tiang Tibual khua lal ah ka rak to. Ka paisan ihsin tuini tiangah Tibual khua hmuhsuam i a nautattu, kan khuaram ra lut i Tibual khuami milu ra la ngamtu zohman an um dah lo. I cuvekin kan khua i pasalṭha siseh, kan khua i micak siseh, kan khua i sakap thei le ramtawimi nan zate zar zo in siseh, tlangval hrekkhat zaanghlei cawi zet i khua le ti a him theinak ding i theitawk a suah ṭheutu pawl zarah tuini tiangah khualal ka sinak a si. Asinain tuiṭum kan thil tonmi hi a hramthok ihsi kan zoh a si len tampi simrel ding a um. Tuiṭum ah lutan bantan huam in mai nupi fanau fehsan in, mai nu le mai pa fehsan in Kamhau khua va do ding i poksuaktu ding pawl nan si. Kan khua i hminṭhatnak le kan khua hmailam vivo ah himdam te kan um theinak ding cu nanmai pawl kut cungah a um a si. Cui ruangah ral nan va donak ah rualpi tlansan awk a si lo ding. Nanmah hruaitu ding i kan ruatmi pawl an thu nan lung ding. An thu tel loin zianghman nan tuah lo ding. Pakhat le pakhat upat ṭihzah aw tak tein ke nan kar a si len tuiṭum kan ral do ding hi kan neh tengteng ding ti hi kei nan khualalpa Hau Lian Thang hin ka zum a si. Kan cungzing ni khual in kan parah zah a ngai ding i cuti vekin lungawi tak tein nehnak khawte hla sampha in hi Tibual khua in nan a kir leh sal ding ti hi zumnak tumpi ka nei. Cuih thil cu ka ṭhumawknak khal a si. Cuih thil a ra thlen tikah cun tuisun i a ṭaptu pawl khal lungawinak in an khat ding. Cuvekin kan hmailam vivo khalah thinnuam hnangam tein hi Tibual khua in kan um khawm vialvo thei ding a si, tiah thu a sim. I cuti vekin tlang upa hrekkhat khal in thucah a ṭulmi tete an cah hnuah cuticun Tibual khua i ral do thei cin minung 100 le cu Kamhau khualam pan ding cun an duhdawt zetmi an nu le an pa, an farnu le an duhdawt zetmi an fala pawl i umnak khua cu an suahsan miarmo hai. Hi caan ah hin lo mi feh cu hrawng a si i Kamhau khua hi an khua ihsin a ni linak hrawng i thlen theih khua a si. Asinain mi pacak vak hlir an si i theitawk i an feh ahcun ni thumnak i thleng thei ding an si. Cuticun fala hrekkhat tla cun an tlangval tla cu mitthli thawn an rak thlah. Cutivek thotho in nupinu hrekkhat khal in an pasal le cu mitthli thawn an rak thlah ve. Hi khua ah hin lungawi thanuam tein kan tong aw khawm leh thei ke maw ti vek an ruah caan ah hrekkhat tla cu an ninghang sup aw thei loin an ṭap a ring ngaingai. Cuvek thotho in putar hrekkhat pawl tla in an khua i sakap thei pawl le an rinsan zetmi pawl ral do ding i an feh tikah cun an tikcu caan liam zo an von ngai i cu lawng si loin an duhdawt zetmi an khuapi pawl hi himdam tein an rak kir thei lo pang ding ti an phan i ruangah an arbawm tah lai le an hnaṭuan lai tla cu mitthli forfiak pho phah tein an khuahrang i ral a dotu ding pawl cu an thlah liam ve. I cuticun Tibual khua ral a dotu ding pawl cu an zate cun lungrual tak tein an feh. I hi caan ah hin Hau Lian Thang in anmah hohatu ding i a ruatmi an khua i sakap thei le micak miralṭha Vombong in a ho. I cuti vekin Vombong cun an zate cun bur nga hrawngah ṭhen in anmah hohatu ding le an ṭul an sammi ziang si maw tete sim theitu dingah anmah hruaitu dingah hruaitu pakhat fingfing a ret. Hi lakah hin Than Ceu Lal khal a tel ve. Cuticun an feh i a zan khatnak an riak. Mipa hlir ral do ding i ramriak an si i ruangah deu kha khawh lem lo cun a remremnak ah an um khawm, a remremnak ah an kual khawm i an lakah cun meipi an sep i cuti vek cun a caan len kilawtu an thleng aw vivo ih cuticun zan hnih tiang an riak. A ni thumnak ni ahcun anmah hohatu Vombong cun hitihin a ti, "Kan thu le kan hla ih ruangah Kamhau khua hi ralkil an tuah awk tla zum a um. Cu lawng si loin Kamhau khua hi ziangtivekin an khuasa, ziangtivekin an cang, ral do ding ih timtuah vek tla an rak si ve maw?" ti ih an khua zohthuptu dingah minung pahnih ka lo thlah ding, tiah anmah hohatu Vombong cun a ti. Ih hi caan ah hin Vombong hin a rinsan zetmi Than Ceu Lal le anmah lak ih hruaitu pakhat ih a rak ruatmi mi pakhat cu a thlah. Ih cuticun annih khal cun an dungthlun cun cuticun an feh ve vivo. An khua an naih deuh thang ih ruangah lamzin khal cun feh ngam loin cuticun a caan len kawrte an zawh, a caan len tlangah an kai ih cuticun an feh. Ih cuvek thotho in Than Ceu Lal le a rualpa pakhat Kamhau khua a zohthuptu ding khal cu theitawk in Kamhau lam cu an pan. Tawkfang a si hnu cun Kamhau khua cu khuathim zik miarmo te ahcun Kamhau khuadai cu an thleng. Ih cutikah Than Ceu Lal cun hitihin a ti, "Kan pahnih in kan thlun aw hrih ding," tiah a rualpa cu a hruai vivo ih an khualalpa ih inn kiang hramrul lak ihsi cun an khua umtu dan cu a zoh. Cutikah an khuami pawl cu a liamcia ni hnih hrawng ah khan milu an lam ti theih theih fahran cun an khuami pawl umtu dan le tlangleng dan ihsi cun theih a theih. Ih cuvek thotho in an khualalpa ih hmuansak ih hmawngkungpi ah tla cun milu tarmi tla cu a hei hmu thei. Cutikah Than Ceu Lal cu a thin a heng ngaingai, supawk thei harsa a ti zet. Kamhau khua pawl umtu dan cu ningṭih le ralṭih ih um an si lo ih ruangah an cangvai dan, an umtu dan cu kel aw zet tein an cangvai. Ih cutikah Than Ceu Lal cun hitihin a ti, a rualpa ih hnenah cun, "Ziang a va si khal len an khua ah thil danglam thleng a um lo. Ih cuti a si ih ruangah a zamrang thei bik in kan kir ding ih thaizing khuavang hlanah an khua hi kan luhcilh len a ṭha ding," tiah a ti hnuah an pahnih cun zamrang zet cun an rualpi pawl, nuamnaite ih ra pawl ra tong ding cun an kir leh sal. Ih cutivek thotho in tawkfang an feh hnu cun an rualpi pawl thaw cun an ton awk tikah cun thil umtu dan hmuahhmuah ta cu Than Ceu Lal in a sim. Ih cuih caan ah anmah hotupa Vombong cun hitihin a ti, "Kamhau khua ih kan khua hnak ih inn tam an si ruangah ral do thei mipa khal tam zet an nei ding. Ih cuih ruangah vei le khat ih kan luhcilh a si ahcun a cang si sawntu ah kan ṭang sual pang ding. Cuti a si ih ruangah tiin ziangtin lehlam thil kan ti ding, kan tawlrel dan ding, nan ruah dan ram phorh cio hnik uh law," tiah hruaitu ding ih a retmi pawl hnenah cun thu a sut. Ih cutikah zokhal ṭong ding an thei lo. Than Ceu Lal cun, "Nauta bik ka si nain zokhal thu nan suah lo ih ruangah hitihin ruah dan ka nei. Minung 30 hrawng in an khuatawlam ih vok pakhat cu sapi ih lak vekin kan la ding. Cuvek thotho in an khualu lamah cutivek thotho in kan tuah ding. Cuih si in an khualai hrawng ih hramrul a neihnak bik in kan pan ding ih ar a si lo len vok maw, sia a si lo len caw maw, an neihmi sunsun cu sapi ih la vekin kan theitawk suah in kan cang ding. Cuti ih kan cang an si len an khua tlangval cu a si lo bik ah ṭhen thum ah an ṭhen aw ding. Hi caan ah hin a tam thei bik thah kan tum ding," tiah Than Ceu Lal cun rem a ruat. Than Ceu Lal remruahnak an theih tikah ṭha an ti tlang, an lung a kim tlang zet. Hrekkhat tla cun an lu an rak su hmun ngau. Ih cutivek cun an khua kiang te an thlen tikah cun an hngak khawm aw. Tawkfang an hngak khawm aw. Tlangval hrekkhat fala leng tla cu an tlung, hrekkhat tla cu an khualalpa inn kiangkap lam ihsi a au tualto hrekkhat an um. Ih cutivek thotho in an khuatawlam khalah bung le beng thawmvang neina an um. Zanlai hrawngfang a si maw ti ahcun Than Ceu Lal rem rak ruat vek cun an khuatawlam ihsin vok cu hong ngek ruangro. Ih tawkfang hnu cun mi hrekkhat cu an pan khawm aw vualvo ih inn kiangkap pawl hrekkhat hriamnam suah ih sapi in vok a deh ti vek rori cun cuih thawmvang umnak lam cu an pan. Tawkfang hnu cun an khualu lamah cutivek thotho cun vok a ngek ruang ro lala. Cutivek thotho cun tlangval kiangkap cu an pan aw khawm vial vo hai ih vok ngek thawm an theihnak lam cu an pan. Cuvek thotho in an khualai hrawng khal in cutivek thotho in mangbang au thawm, kan voksa in a la, ti ih mangbang zetin nupinu le pacangpa au thawm hrekkhat tla cu khuasung ih ummi hrekkhat tla cun an pan khawm aw vual vo hai. Ih cuticun tawkfang hnu cun meifar an vang ih cuticun vok thawm lam cu an pan. Asinain sapi neh zohman in an hmu lo, mi hrekkhat tla cu an mang a bang zet. Ih cutikah hrekkhat cun, kan sa a latu hi ziangvek sa saw si ding, himi a va mak em, a neh hmuh ding len um ta lo, tiah an mang a bang zet. Asinain cuti ih vok latu thil cu sapi a si lo hmanah rulpi maw, a si lo le khawn sa phundang zet phunkhat tal cu a si ding, ti ih an zum ih ruangah thawm an theihnak lam cu an pan khawm vial vo hai, tal cu a si ding, ti ih an zum ih ruangah thawm an theihnak lam cu an pan khawm vial vo hai. Tawkfang an khua ihsin mual khat liam hrawng a si hnu cun cuih vok cu a hung ngek lala. Ih cutikah cuih vok ngek thawm cu an pan. Asinain an dunglam siin Tibual khua pawl cun an thlun ve. Hmailam ih vok a zawntu pawl khal in zamrang zetun an zawn ve. Rak bawhnak a remnak hmun an thlen le ve te cun cuticun Kamhau khua pawl cu an rak bawh. Dung le hmai in a zo zo kha mangbang au thawm nei man lo cun Tibual khua pawl cun hmakhatte ah an va that thluh thei. Ih cuti vekin vengsak lam ih vok ngek a dawitu pawl khal cu cuti vek thotho cun Tibual khua pawl cun an rak cimih thluh lala. An khualai lam ih an khuasir lam tikhur lam pan ih vok ngek thla khal cu tlangval hrekkhat pawl in an pan. Cuti vek thotho in Tibual khua pawl cun an rak cimih thluh lala. Hi caan ah hin Tibual khua pawl an van a ṭha hrih zet. Ziangahtile zohman in mangbang au thawm, a ral ti ih au thawm man zohman um lo te ih cuti vek ih Kamhau khua pawl an that thluh thei cu an lung a awi ngaingai. An rak sim awk cia vekin an hngah khawm awknak ding ti ahcun an hngak khawm aw sal. Tawkfang a si hnu cun hiti ih kan thawm a reh ringring ahcun mi hrekkhat zan an it thei cuang lo ding. Cuih ruangah kan cangdan ding tikcu hi tu ihsi hram kan thok a ṭul a si, an von ti. Cutikah minung 20 hrawngin an khualalpa inn pan dingin timtuahnak an nei. Ih cuvek thotho in vengthlang lam, vengsak lam le an khualai hrawng ih rak luttu ding pawl khal an ṭhen awk hnuah cuticun Kamhau khua cu an pan ṭhiamṭho. An khuataw lam ih inn hrekkhat cu nuhmei inn ti theih theih fahran a si ih ruangah an khualalpa Hau Lian Thang in an feh hlan ih thu a rak cahmi le an khua upa hrekkhat pawl in thu an rak cahmi vekin nuhmei inn ti ih an theihmi cu an nawk lo. Asinain inn tum deuh, sungkaw rual deuh an um ding tinak hmun cu zan laifang, zinglam khuathim ṭhat laifang ahcun Kamhau khua ih inn cu pakhat hnu pakhat a kang. Tawkfang hnu cun nunau hrekkhat mangbang rak thawm le nauhak ṭap thawm siseh, ral a tho, ral a tho ti ih pacang au ruangro thawm tla cun Kamhau khua cu hmakhat te ah a luah khat cih. Ih cutikah meithal puak tla cu tu le tu a sawn aw zut zo. Ih cutivek thotho in pacang na tuar au thawm le namsau in milai ruh a sat ngah ti theih theih fahran ih awn ṭukṭo hrekkhat tu le tu theih ding a um. Ih cutivek thotho in Kamhau khualalpa inn a kulhtu pawl khal cu Kamhau khualalpa inn cu an luhcil ih cuticun Kamhau khualalpa cu inn sungah cun an rek bet. Cuvekin Kamhau khualalpa inn cu a leng ihsin in an kulh ih Kamhau khualalpa amah run ding ih a ratu pohpoh cu an rak kap hluah lo. Tawkfang a si hnu cun Tibual khua pawl khal an meithal zian sawh ih meithal mu cerek than mannak a um lo ih ruangah an namsau phorh cun namsau thaw cun kan khua le kan ram hrangah, kan nupi fanau hrangah ti theitawk suah in mi hrekkhat tla cun an khuahming an sal. Cutivek thotho in Kamhau khualam pawl khal in anmai khuahming an sal ve. Cuticun pacang le pacang, ngam le ngam an tawng aw aw ih tikcu tawkfang cu meithal puak khal a reh, tawkfang in meithal a hung puak sal thul. Cuticun khuathim lakah cun thih ṭih lo, nun hei lo, Kamhau khua pacang pawl le Tibual khua pacang pawl cu cuticun an tawng aw ciamco. Tawkfang a si hnu cun Tibual khua pawl cun an nor vivo, an nor vivo. Ziang ruangah ti len vokdawi ih a fehtu tlangval pawl kha minung 60 ṭha lai an si ih ruangah kha pawl an thah ṭheh zo ih ruangah khan an khua ih meithal nei hrekkhat le an khua ih ralnam nei ṭha deuh hrekkhat pawl tla cu an rak tel thluh ih ruangah cuticun hmakhat te a awlsam te cun Kamhau khua cu an nuai neh. Asinain Kamhau khua ih an micak le an rinsan zetmi an ṭhumawknak Mangkhai khal cu a vansiat ih ruangah kaih a tong. Cuticun an kaihmi sun tete le mipa hrekkhat tla cu an khualalpa inn ah cun an hruai khawm. An hot khawm dur do ih cuticun an khualalpa inn hmai ah cun khuavang hngak cun an um. Khuavang hlan ah cun an khua ih an micak neihsun Mangkhai tla cu a hro a kung ko. Cuih caan ah Than Ceu Lal ih sup aw thei lo cun, tuih caan ah hin hro a kung ko rero hlah. A tikcu caan a thlen tikah cun keimah rori hin na hmaiah ka ding ding, tiah a ti ve. Asinain anmah lak ih anmah hruaitu Vambong cun Than Ceu Lal cu dai dingin a ti. Ih cuvek thotho in Kamhau khualalpa khal cu a inn sungah cun a au kiau, a rak. Amah lawng hman si loin a nupi le a fanu, a fapa pawl tla cu ningṭih zet in an rak celcel hai. Asinain Tibual khua pawl in kut an thlak lo. Ziang ruangah ti len an khualalpa hi kaih tengteng an duh ruangah a si. Ih cuticun khuathim lak ahcun Tibual khua pawl cun Kamhau khua an pacang hrekkhat pawl tla cu an dunglam ah an kut pahnih in an ṭemsak. Ih cuvek thotho in tlangval hrekkhat tla cu an ṭemsak. An kut an ṭemsak zik caan ih a rak duh lotu hrekkhat tla cu an hna maw, an ahthlaksak. Mi hrekkhat sualral deuh pawl tla cu an hnar tla an ahsak. Hi caan ah hin Tibual khua pawl in zaangfah lainatnak Kamhau khua pawl parah hin an lantir hrimhrim lo. Ziang ruangah ti len raldo ih poksuak an si. An ral an neh theinak dingah cun a ṭul dan vek ih zirin an cang ṭheu. Hi caan ah hin Tibual khua hrekkhat pawl tla cu an kim lo hnuaihni hai. An von siar aw ih an von hlam aw khawm tikah minung 10 in an lu an rak hloh ve. Cuih thu an theih tikah mi hrekkhat tla cu an thin a na zet. An kiang ih an kaihmi Kamhau hrekkhat pawl tla cu an sit thul, an beng thul. Asinain anmah hruaitu Vambong in tu le tu a kham ih ruangah a zohman cu kut na takin an thlak man lo. Tawkfang hnu cun Ninu khal cu Kawlrawn lam ihsin mawi ngaingai cun a hung suak lel lo. Hi caan ah hin Kamhau khualalpa khal hi a kut an ṭemsak ih, asinain a nupi le a fanu cu an tanta. Asinain a fapa pahnih khal cu an kaihsak ve. Ziang ruangah ti len Hau Lian Thang hin nunau hrimhrim sal ah nan rak kai lo ding, ti ih thu a cah ruangah a si. Ih cu lawng si loin pitar putar le nauhak parah nan hriam nan thlah hrimhrim lo ding, tiah thu a rak cah. Ih cuti vek ih thil a cang an hmuh tikah Kamhau khua hrekkhat pawl tla cu an mang a bang zet. Ziang ruangah ti len Kamhau khua ih anmah nak ai khuate va do hmang zet an si ih ruangah mi khua an do caan ah an khualalpa, an khualalnu siseh, an zuah lo ih an lu an laksakmi hi a rak um hnuaihni. Cuvek thotho in nunau hrimhrim khal dimdoihnak tel loin hrekkhat cu an pasal lei mit hmuh lai ah tla an sualpi. Cu lawng hman si loin hrekkhat cu sal ah an rak hruai. Asinain Tibual khua pawl ih cangvei dan an hmuh tikah mi hrekkhat cu an mang a bang, mak an ti ngaingai. Ih cutikah Tibual khua pawl khal cun an thisen savut vo lai cu a dai pang ding ti phang si awm tak cun thingzen siseh, rua siseh, an khonkhawm ih cuticun an kaihmi pawl hmuahhmuah cu an liang parah an kut suang tahratin cuticun thing thaw cun an ṭawn ih thingzen pakhat ah minung panga panga in an ṭem. Ih hiti vek ih an ti tikah hin an kaihmi sal pawl hrangah hin tlan theinak a harsa zet, tlansuah theih lo ti sehla a sual lo a si. Ih cuvek thotho in Mangkhai khua ih an mi ralṭha Kamhau khal cu a tel ve. Mangkhai hi a kut an ṭemsak zik tikah a ṭang thul. a si lo le khawn feh aw an ti caan ah a feh ṭha duh lo vekin a um thul. Kut an thlak zik len anmah hruaitu Vambawng in kut thlak lo dingin a kham fawn si. Anmah tibuai zettu cu hi Mangkhai hi a si. Cuticun tawkfang a si hnu cun mipa sal ih an kaihmi pawl hmuahhmuah cu an von siarkhawm ih minung 45 an rak kim. Ih cutikah cui minung 45 cu an khua hruai thleng ding cun timtuahnak an nei. An khualam pan ding cun Mangkhai khua cu an suahsan. Pacang hrekkhat tla cu sup aw thei loin an ṭap tualto. Hrekkhat tla cu ṭap duh lo riai in an hacang an ṭhial awn rupro. Ih cutivek cun an nupi fanau hrekkhat tla cun ka pa tiah an rak auh thul. Hrekkhat tla cun ka u tiah an rak auh ih hrekkhat nunau in len ka naupa tiah an rak auh hai. Asinain Tibual khua hin an khua ih mipa raldo thei cin le hriamnam a hmang theitu cin pawl hi zohman an zuah lo. Kamhau khua cu thisen rim thenghuam hi in a khat. Ih cutivek in ṭap awn thawm, ninghang riahsia zet ih ṭap awn thawm khal cu a sawn a zut zo. Cu lawng si loin inn hrekkhat tla cu kang ṭheh hrih lo ih rak alh cerhco tawk tla a um lai thotho. Cuticun Tibual khua pawl cun an mi kaihmi minung 45 cu an khor ih cuticun Tibual khualam cu an pan. A cak thei bikin an fehpi ih hramlak khalah an colhpi lo, ti an duh caan ah ti khal an pe lo. An lakah feh thei lo, hriamhma tongtu an um a si le khawn mal tein an zoh ṭha deuh. Ziang ruangah ti len Kamhau khua hin an khua a nautat zia le a thupthiar te ih an khua pawl par ih kut a rak thlak dan, an khua pawl a rak thah dan pawl tla cu raldo ih a fehsuaktu pawl thinlung ah hin ziangtik hman ih malhsal theih nawn lo ding cun fiang zet ih ngan a si ruangah a si. Ih cutivek cun an feh vivo ih zan khat an riah hnu ah a zan hnihnak an riak. Hi caan ah hin an sal kaihmi hrekkhat pawl tla cu an tha a cem. An colh le vete cun an mit an sing ih an itthat cih. Asinain an lak ih an khua ih an rinsan zetmi le Kamhau khua ṭhumawknak Mangkhai cu an khualalpa ih kiangah cun an ret. Hi caan ah hin Mangkhai hi a hrosa aw kuk ko. Mi an kut dunglam ah nan ṭemsak ih cuih hnu ah ral ka neh ti si awm tak cun nanmah cu nan hei um. Nan lakah hin mipa pakhat le pakhat ih i tawng ngamtu hin nan um lo maw si, tiah tu le tu a au, a kiau, a rak. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun tuarhar a ti zet. Hi lai caan ah hin an lak ih raldo ih a rak tel vetu Ngun Sui an rak kaih ṭum ih Ngun Sui rualnu Ṭial Kip ih upa pakhat a rak tel ve. Ṭial Kip ih upa sup aw thei lo cun a namsau cu a phorh ih a kiang ih mi pakhat cu a zawi kham le don kha um man lo cun a hngawng ah a sat ih a lu cu a ril tualto. Ih cutikah hrekkhat pawl tla cu an rak au ruairo man. Cule vete in anmah hotu Vambawng cun Ṭial Kip ih upa cu a ra pan lohli ih, "Ziang ruangah ka thupek ngah loin hi thil hi na tuah?" tiah a ti. Asinain Ṭial Kip ih upa khal cun a thinhennak a sup thei lo ih ruangah hi thil tuah a si thu le tuihnu hrimhrim ah a tuah nawn lo ding thu khal cu a rak sim ve. An sal kaihmi a si ih ruangah Vambawng khal cun a theithiam zet. Cu laifang ah cun Mangkhai khal cu sup aw thei lo cun a rak au, rak kiau, a rak rak ve. Mi in milu kan la, mi pakhat le pakhat tawng aw aw in kan ral neh lu kan la ṭheu. Nannih Tibual khua pawl hmuah mi an cang thei nawn lo hnu, an kut ṭawn behsak lai rori mi lu nan von la cu nunau maw nan si, tiah tu le tu a au kung ko. Hi caan ah hin Than Ceu Lal khal cu sup aw thei lo cun a ding vukvi ih mitu ih a lu an laksakmi pa ih diar kaihmi cu a hrek hrawng cu a phoihsak ih cuticun a nam tun cuih diar cu a von at cat hmukmi ih cuih si cun Mangkhai ih lam cu a pan. A pan turto ih Mangkhai cu a biang khatlam le khatlam si cun a biang cu a von sawrsak ih a kaa a aan laifang ah cun cuih diar, cuih puan cun Mangkhai ih kaa cu a phihsak. Himi hnu hi cun Mangkhai hi a kiau a rak theih ding a um nawn lem lo si hmang. Ih cuticun Tibual khua pawl khal cu an khualam cu an pan. A ni thumnak simlam ahcun Tibual khua luhziknak colhhmun cu an thleng. Hi caan ah hin khuahla a si ih ruangah Tibual khua ih nunnak a hlohtu, thihlohsan tongtu pawl an luvun lawng an tlun. Tawkfang an hngak khawm ngah maw ti cun an lak ih anmah hohatu, anmah hruaitu Vombong cu vanlam hoi in a meithal cu a tung tahrat ih ral nehnak khuate hla cu a hei sam tualto. Tawkfang hnu cun ral do ih a poksuaktu lak ih meithal a kengtu pawl hrekkhat cun an meithal zian lawng cu vanlam hoi cun sawn aw cun an kap durdo. Ih cuih caan ah Tibual khua ih a rak umtu nupinu hrekkhat le pacang hrekkhat siseh, an khualalpa Hau Lian Thang rori khal cu lungawinak in a khat. Cutikah an khua colhhmun lam cu an pan. Mi hrekkhat in, "Kan fapate kha dam in a ra kir kei maw?" an rak ti. Mi hrekkhat, fala hrekkhat tla cun, "Ka duhdawt zetmi ka lungduh hu valte kha himdam tein ra kir tak kei maw?" tiah hmuhcak zet si, hmuh lo pangphang zet si cun an khua colhhmun lam cu an pan. Cuvek thotho in pitar putar hrekkhat cak bak deuh pawl tla cu inn leng zaute ihsi cun an khua pawl in ih Mangkhai khua pawl minung 45 lai sal ah a rak hruai phah ih nehnak hla thawi an khua an ra lut an hmuh tikah a lungawinak in an khat. Hi lai caan ah hin mi hrekkhat cun an fapa an tong lo. Cuvek thotho in mi hrekkhat in an u le nau an tong lo, ninghang riahsia in an ṭap. Asinain ziang awk ti ṭha. Cuticun an zate cun an khualalpa Hau Lian Thang ih inn lam cu an pan. Hau Lian Thang ih inn hmai ah cun an mi kaihmi minung 45 pawl cu an totir ih a dunglam ah cun an khua, Tibual khua ihsi ral do ih a fehtu pawl hmuahhmuah tla cu hrekkhat thi le hnai thawi a um lai na, hrekkhat tla cu an hmai hman zoh ṭhi ṭha mumal lo. Hrekkhat tla cu an ban kak huam hi ih cutivek ih hriamhma a tongtu khal tam ngaingai an um ve. Ih cutikah an khualal Hau Lian Thang cun an khua ihsi ih ral do ih a fehtu pawl hmuahhmuah hnenah lungawi thu a sim. Ih cu lawng si loin thihloh a tongtu minung 10 ih sungte pawl hnenah tla cun thil umdan felfai tein a sim. Khua le ram hrangah tiin lutan bantan huam ih ralram ih a va thitu pawl hi upat sunlawinak kan pe ding. Cuih si in annih pawl hi upat sunlawih tlak khal an si. Cuvek thotho in a nungdam lai pawl khal in kan khua le kan ram hrangah lutan bantan huam in ral kan do vivo lai ding ti hi kan thinlung ah ci bangin kan tuh thar sal a ṭul a si, tiah a ti hnuah Tibual khualal Hau Lian Thang cun Kamhau khualalpa cu a va pan turto. Cutikah hitihin a ti, "Kei i tongthamtu hi cu sapi i that lai tongthamtu thawn an bangrep a si. Na tuahmi thil ih ruangah hin na khuami mi tam tak sal ah hruai an si, mi tam tak an thi an hlo, mi tam tak nu nei lo, pa nei lo ah an can phah thei. Cu lawng hman va si loin na khua le na ram hi tuini ihsi cun ka khua le ka ram a si," tiah felfai tein a sim. Hau Lian Thang ih thinheng lutuk cun a kiang ih namsau cu a zuk lohli ih Kamhau khualalpa ih lu cu lak lohli a tum nain a tlang upa pawl in an rak kai bet man. Cu lo sisehla Kamhau khualalpa hi a taksa le a lu hi hi caan ah hin a ṭhen a vuar vive ko ding. Ih cutivek ih thawm le vang tiru ri ih Tibual khua a khah lai fang ahcun Kamhau khua ih an micak le an khua ih ṭhumawknak a simi Mangkhai khal cu sop aw thei lo cun a au suak ve. Hi Tibual khua inn 200 lenglo khua ah hin mipa le mipa, pakhat le pakhat namsau thawi tawng aw ding ih i ngamtu zohman an um lo maw si? Ziang ruangah saw hiti ka kut in ṭem ringring? Keimah vek mi ralṭha nan um a si le khon namsau in rak pe uhla pakhat le pakhat kan tawng aw ding, tiah tu le tu a au, a kiau, a rak. Ih cu laifang ahcun Tibual khua ih tlangval suak pekte Than Ceu Lal khal cu a sop aw thei lo. Asinain anmah hruaitu Vambong cun, "Keimah mipa ka um si lawm," ti ih Mangkhai lam pan a tum zawngah a vorhlam ban ahcun Than Ceu Lal ih kut bawr tum zet zaphak hlai hluap hli cun anmah hohatu pa Vambong ih banrek ahcun a rak kaihsak ih, "Si hlah e, nang cu ka pa leirual na si. Keimah nan nau le nan fale tlangval kan um a sisi. Khuisaw keimah Mangkhai cu ka va tawng ding," tiah Mangkhai lam cu a pan teuhto. Hi caan ah hin Than Ceu Lal hin Mangkhai hi ṭihnak site hman a nei lo. Ih cuih caan ah Mangkhai cu a rak hni huahho. Tibual khua ah hin mi ralṭha nan um ve hmang ka ti ih, hi nauhak siate si lo maw ka hmaiah nan ra suahter, tiah a hnihsan ciamco. Cu lawng si loin Mangkhai cun Hau Lian Thang cu felfai zet ih a zoh hnuah hitihin a ti, "Hi pa thaw hin kan tawng aw ding. Hi pa ih lu ka la thei a si le khon kan zaten nungdam in in suah ding. Hi pa ih lu ka la thei lo ih ka lu a la a si len kan khuami zate in kan nundam sung nan sal ah kan um ding ih cu lawng si loin kan khua hin nan khua ah siah kan lo pe ding a si," tiah a ti hnuah Mangkhai cun Kamhau khualalpa cu a zoh ih, "Ka thu hi na lungkim maw?" tiah a sut ih cutikah Kamhau khualalpa khal cun a rinsan zetmi Mangkhai rori ih cuti a ti tikah cun, "Ka lungkim e," tiah a lungkimnak lanternak ah a lu a rak sut hngauhngi. Cuvek thotho in Tibual khua ih an khualal Hau Lian Thang khal cu daite in a um men lo. "Si ko seh, na duh vekin si ko seh. Hi kan khua ih kan rinsan zetmi Than Ceu Lal ih lu na la thei a si ahcun na dil vekin siseh. Nan zate in nungdam in nan khualam ah nan kir sal ding," tiah a ti hnuah Mangkhai khal cu a kut ṭemnak cu an vun phelhsak. Cuticun namsau an pe ih Hau Lian Thang ih tualsum ruan ahcun thih ṭih lo, nun hei lo, Kamhau khua ih an ralṭha bik le an khua ih ṭhumawknak le Tibual khua ih an rinsan zetmi tlangval suak pekte Than Ceu Lal cu an lu laksak aw dingin namsau thaw cun hmaiton in an ding vengveng. Hi caan ah hin nupinu hrekkhat tla cun an khua ih tlangval suak pekte Than Ceu Lal hi a thilanta pang ding, hi Mangkhai Kamhau khua pa hi a neh lo pang ding ti phangah nu hrekkhat tla cu an mitthli a rak for man. Fala hrekkhat tla cun cutluk ih tlangval hmelṭha le tlangval mawi ih cu lawng hman si loin an khua a him theinak dingah sun le zan ti lo ih a ral dawi ṭheu. Tunaite ih an khualalpa ih fanu Ngun Sui le Ṭial Kip hman Kamhau khua ihsi va run suaktu Than Ceu Lal hi Tibual khua hin tuini ah hin a hmuh nehtabik a si pang kei maw ti tla cu fala hrekkhat tla cun an phang ngaingai. Khati khan Than Ceu Lal le Mang Cin Thluai thuanthu a ṭhenretnak cu a cem.